Pig-asigurar ni Senador Erwin Tulfo na tatabangan niya ang siyudad ni Naga sa pagpakarhay kan pirang tinampo partikular kan Peña Francia Avenue asin mataong asistensya sa ladonin edukasyon asin serbisyo medikal. Nagbisita si Tulfo sa siyudad kan Biyernes asin personal na nakipaghilingan kay Alcalde Leni Robredo. May report si Joel Sulina. Personal na nakipaghilingan si Senador Erwin Tulfo kay Alcalde Leni Robredo kan siyudad ng Naga asin nakipag-meeting mapapatapit sa mga local projects na nakatalaang i-implementar sa siyudad ng Naga asin iba pang opisyal na katuyuhan sa tabang kang opisina kang senadora. Sa entrevista kay Alcalde Leni Robredo, sinabi kay Nina pinag-inspect kang senadora ang local public programs asin na pinagtukar ang pirang mga programa na nangangaipumanig national budget sa tabang kang senadora. Pinasalamatan man kang alkalde ang opisina ni Senador Erwin Tulfo sa marikas na pagsimbag sa surat na sa indang pinadaral digdi urog na ang pagtaoning funding support para man sa Peña Francia Avenue Redevelopment Project asin ang iba pang ongoing na medical asin scholarship assistance para man sa mga taga-syudad ng Naga. Kunyan, dahil kabalik sa hinagad mi sa iya si makasecure ng pondo for the redevelopment ng Peña Francia Avenue. Kaibanan niya si staff niya dahil gusto nilang maintindihan kung ano ito. Kada sa iya klaro, may tinampo naman. Bako uman concreting ang hinahagad pero redevelopment. So, pre-presenting na sa iya digdi. Si plano. Tapos nagduman kami sa Peña Francia Avenue para hilingan niya. Tapos sabi niya nga mataos siya ng AIX, MAIP, saka ni scholarships. So, dako lang siyang tabang. Siring man, nagsurat man ng alkalde sa iba pang mga senador kang nasyon para man sa kapareho nga katuyuhan nga ring maghagad maning tabang para sa mga infra projects asin mga programa na pwedeng pakinabangan ka mga taga-syudad ng Naga. Kabali na ang pagpapaayos kang Plaza Rizal asin Kadakli, mga pagpapairahay asin reblocking ka mga city roads sa loob kang Naga. Siyempre, hinahalata din sa response kan si ibang mga senators. Although si Senator Cheese as always nagsabi na okay sa iya. Senator Joel Villanueva, si staff niya nag-upload naman na na-receive na ninda si surata. Nagsabi naman na okay sa inyo. Pero medyo mga particulars ng mga project na halawig kaya. Ang saro duman si development kang Plaza Rizal. Development kang Plaza Rizal, tapos si mga pagpaayos ng mga patinampo. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Nagangunyan. Ika ako, kita ang Naga. Ang tabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa lambang na genyo. Ang Nagangunyan. Sa ngaran kan sa kuyang pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mustar Santos. Diyos mapalos.